Lihat teman-teman, di sini ada satu buah mainan. Wow, keren sekali. Lihat, ini ada pesawat Pak Polisi. Keren ya. Kita masukkan lagi ke dalam sini teman-teman. Ayo cari lagi mainan sekitar sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan tersusun rapi. Wow, keren-keren sekali ya. Ayo kita kumpulkan satu persatu. Kita mulai dari yang ini. Wadidaw, lihat. Ini ada mobil truk oleng. Keren sekali ya. Dia berwarna biru. Hahaha. Simpan sini. Wow. Lihat teman-teman. Ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren sih. Dia berwarna merah dan juga hitam. Hahaha. Simpan sini. Wow. Lihat. Ini ada motor GP. Keren sekali ya. Dia berwarna biru. Hahaha. Simpan sini lagi. Wow. Lihat. Ini ada mobil ambulan. Keren sepertinya. Dia berwarna putih. Hahaha. Simpan sini. Wow. Lihat. Ini ada pesawat penumpang. Keren sih. Dia berwarna putih. Simpan sini lagi. Wow. Lihat teman-teman. Ini ada mobil ekskavator beko. Dia berwarna biru. Keren sekali ya. Simpan sini. Wow. Lihat. Ini ada mobil bus pariwisata. Keren sekali ya. Dia berwarna biru. Kita simpan di sini. Wow. Lihat. Ini ada mobil polisi. Keren sekali teman-teman. Dia berwarna putih. Simpan sini lagi. Wow. Lihat. Ini ada mobil tangki Pertamina. Keren sih. Dia berwarna merah dan juga biru. Simpan sini lagi ya. Wow. Lihat. Ini ada mobil balap. Keren sih. Dia berwarna hijau dan juga hitam. Hahaha. Simpan sini lagi. Wow. Lihat teman-teman. Ini ada kereta Thomas. Keren sih. Dia berwarna biru. Hahaha. Simpan sini lagi. Wow. Lihat teman-teman. Ini ada mobil truk box. Keren sepertinya. Dia berwarna kuning. Simpan sini lagi ya. Oke teman-teman. Mainannya sudah kakak kumpulkan semua ya. Jangan lupa like dan subscribe. Dadah.